Ja wɛɛr piny ë kööl mɛn. Yöŋ mama. Majöŋdït cï raan kudhra cï ja ya nɔŋ koropo ku ka nɔŋ wek ku ka nɔŋ kudhra ku aye jäl bɛ lueel ka nɔŋ paan cïn wek ka dɔm thïn kën kudhra ku acï pen wok arëët. Raan cɔl Majöŋdït baba duɔ̈n bäk jɔ piŋ ë kööl. Ë acï la nyak athiak, nyak athiak. Wo kɔɔr buku lɔ town, anëŋ kam akuëi kɔɔr bï ke la tïŋ cök, ka ke ɛn wään aɣeer tï. Apiɛth arëët wek ba ke kɔn lim, naŋ kë ba kɔn lueel wan wek ba jäl ë town. Ee, yen acïn mishkila. Ee, yen apath. Ee, yen yïn Makuei. Yïn ya tïŋ kë yïn cï bɛ̈n wäär, yïn nɔŋ nïn ke dhïc. Ku piny ë run, ku lakë town. Ba la col wei, ku lakë bɛ̈n thëëi. Na be run ke we lɔ town. Apiɛth kë yïn col lɔ town, ala ada yïn bɔ̈ wudë? Good question, uncle. So, yïn ca leec arëët. Yen aya tït nyin raan dït kɔc kë. So, acïn raan dɛ̈t yen ŋɛk ke cie yïn ëtën. Lakin na ca thiëc ë thaarë, ke yïn ca leec. Ku aŋot ëlë ba ɣɛɛr yïn. So, ë kɔɔr buk la bï, an cï jam wan wɛ̈th thii. Ë ya kɔɔr buk kɔn la bï wën, ku buk jal a bɛ̈n, ku ba kë tɔ̈ ke ɛn ba ja bï guiëër yïn. Lakin na ca thiëc nyin ë thaarë, Ka lääu can acïn këriëëc can yïn, ŋot ë ba lɛc yïn, ku ba ke cï këdu ba jal lueel. Because dɛ̈ŋ raan tɔ̈ raan nɔm, raan kërë ŋɛk lueel. So nyin ye thaar, an ya bɔ̈ wään, an jiël ka mïthkuɔn cï lɔ röt dïïr rɔɔr. Kërë la looi tëtï ca thöl, ke yen ë thukul, man yen ë leer ɛn ca thöl. Ke ɛn cï jal a bɛ̈n ye thaar kën, kë cath ɛn thïn. Aya lueel në ye wik kë, ke cï wik tï be cuɔp, can aya tïŋ dhamandiɛ̈ lɔ. Ya lueel yïn bï thok dɛ̈ŋ jam. Ya lueel ba dɛ̈ŋ kë ba lueel lɔŋdiɛ̈. So, yen ee kë tɔ̈ ɛn thïn, an kɔɔr ba thiëëk, kɔɔr ba tïŋ tik. Yen ee kë cath ɛn thïn. So, ca wa wan wɔ thii. So, cï döŋ nyindu, ba ja bï lueel ënɔŋ yïn. So, në ye thaar, ke bëër atɔ̈ kenë yïn. Yïn lë ba ja bëër. So, fadhal can ba bɛ̈ɛ̈r. Shukran, kërë wan määth. Aya, kërë wan. Yïn ca leec arëët. Uncle, aya, uncle. Acï lɛ̈k. Ee kë piɛth arëët. Ba bɛ̈n. Na ca thukul athöl cï manë, ku yïn jäl jam kërë bɛ̈ɛ̈i ɛn ë bä rɔt bï kuany, ye kek piɛth arëët. Acan ke ye cɔl kɔ̈ɔ̈c yen ka yen piny nɔm cieŋ. Yen man yïn bä dhiɛl kë yïn thiëëc aya. Nɔŋ nyan ë ye gɔ̈k yic? Atɔ̈ lɔ. Ke kën kɔn bëër, ka ba ja, ba ŋuɔ̈t kï lɛ̈k thiindiɛ̈n. Ɣɔn jäl an jël ka ë met. So, kuan jël ka cie gɔ̈k. So, ku acïn nyan ye gɔ̈k ë an cɛ lɔ ɣɔn, ku ja ayuɔ̈u, ja lëu, ja ŋuɔ̈n en aliu. So, nyin ye thaar acïn nyan ŋiɛc. Dɛ̈t ya ca nyaŋ ŋic, ë kuat kuɛɛt ai kɔ̈k kɔ̈k yï ke kuany cök ya. So, kënë alëu bï tɔ̈ wecin. Ka ka nyinkiɛ̈, alëu bï ke looi. So, ca ŋot ca kan wecin dɛ̈t ya, ca päl wek. Këriëëc bï na tɔ̈ wecin. Ee yen, we yï Majak, wën ë Deŋ. Walem. Wek aa kɔc tɔ̈ baai ënë. Ku wän muɔ̈th wën ë jam ku lueel ka cïn nyan nyiɛɛi. Ke we ye kɔc ë cau, ku we ye wäär yiic, nɔŋ nyan ca tïŋ. Anyway, yïn ye jam, so, wen ke yïn uncle. Ke yen ke tɔ̈ thïn tɛ̈n, ku cɔk ku naŋ nyan, ke yïn lëu buk kɔn thiëc kï raan dïtda. Cän kɔc dït kek aa nyiɛɛi daai dharem, ayuk kɔɔr man anëŋ nyan ca tïŋ, ke yï bï ŋot kï jam në nyandun nyic, ku buk nyandan nyic, ku buk ja bɛ lueel, këdu ayuk kɔɔr buk kɔn piŋ. Ënë wɛ̈tduɔ̈n yïn Majak. Nëŋ nyandan ŋicku atɔ̈. Ku nyandu yen lëu bï wo ja luui cï man yïn en raan ŋuɛ̈ɛ̈nda tënë. Ana nëŋ kë loi rɔm ɛn ke yïn tɔ̈ wo nïm tuɛny. Kë ca lueel ka bï ya thoŋdu. Ku aya dï wo bï dhiɛl mat. Ke yen we cak leec arëët. Na nɔŋ nyan nyiɛc tɛ̈, kë kan ke lueel, ba jäl lueel a nyan ë ŋadï, acie yen ë leer, aŋuɛ̈n bï kɔc jäl lɔ nyan ë ŋadï. Oh. Ka ba lueel rin la bac, nya ye cɔl Yäär, wek jël randa të thiɔ̈kë. Ca leec cï rɔt wan math. Ca leec. Wek röt thii. Uncle. Ku yïn Makuei. Yeah. Na yïn bɔ̈ thii kië man ë ke ke piɛth arëët. Nyïïr atɔ̈. Nyïïr nɔŋ kuɛɛr thiëk yiic. Kuan ë kɔ̈ɔ̈c. Kuan ë maŋɔ̈ɔ̈r. Kuan nɔŋ löŋ atɔ̈. Yen na cä jäl thiëc cïmën ë mïth ke yak piɛth arëët. Jiɛɛranda thiɔ̈k ënë, raan cɔl Agut Aŋɔr. Okay. Atɔ̈ ënë, anɔŋ nyanden cɔl Yäär. Ku anɔŋ nyan thiinden de cɔl Athiɛɛi, ku jɔl a wënden ë cɔl Paul. Okay. Raan ë raan cï wɔ cieŋ, ku anyai ɛn kak paande apiɛth. Nyanden cɔl Yäär, aa luel ka bï ya tiŋdu, yen ke tiŋdu kënë kër wan mäth. Very good. Yen ke nya. Ɛn uncle, yïn cï nyiɛc jam, so yen ke jam yuk kɔɔr wën, yï wɔ kɔn jam, yï buk kɔn nyuɔ̈th dïïtdu. Ku wɔ ba jɔ yen cɛn cï man ŋic cï luel, luel ke nyanduɔ̈n. Nyan ɛn yuk luel ka yen ke yen nyan ɛn, nyan Majöŋdït, cɔl Yäär Majöŋ. So yen ke nyan yuk luel. So kë ba thiëëc wek. Na cï la mat cï man, so ke yen ka buk dhil ja tïŋ, ku yen ka buk kuany cï wɔdhie. So wek ba ke thiëëc wedhia. Kɔn nyin ye thaar, ka ye raan cï lɔ thukul, ke ka ba thiëëc abac ë kë thiin. Okay, wek ba ke thiëëc. Nyin ye thaar, ke ya raan cï thök wään thukul. Ba thiëëc wek, den të yen rin ke lëu gät, yen ë kë lëu ba thiëëc kan kë, den cï lɔ thukul. Makuei, kër wan mäth run, acïn këdï tɔ̈ thukul yic. Kë ba lɛ̈k wek kan kë nyal atïŋ. Na ye thukul, kïn ë bɔ̈ pan kɔc ë piööc, abä la piööc. Na ye tiŋde ye piööc, ayen kënë kan kë nyan ë Majöŋdït la tïŋ. Anyway, so abuk la tïŋ. Buk looi ya. Jal, buk la bei. Shukran. Yeah. Jalo, cuk la bei duan. So. Agut Aŋɔr. Lë Nhame. Loi dï? Ca bɛ̈n. Cuk ruɔ̈n. Ku duat. Acïn kërac. Fadhul. Shukran. Nyuc madhi. Shukran. Shukran. Aya luel agut de ke piu. Acï rac de, wo ke ree wëthɛɛr, ku wo de ke piu rëët tëdan dhie ye wo puɔn tëde wek. Ke yen yïn ca leec, amu meth cɔɔl. Ee yen. Nya lat, bɛ̈i piu nɔŋ en piu tɛ̈n. Agut Aŋɔr. Ka baai loi ke yï de manë. Atɔ̈ wei, acïn kë cï riääk, ku wään yïn ca yɔ̈ɔ̈k, ke wään an cï piɔ̈u riääk paandï, yen ka dɔc bɛ̈n tëde wet të tɔ̈ wïn thïn. Nyandï ka ye lueel adhuk ë thukul, ku ya ye thukul rɛɛc, yen ka an lɛ̈k yïn ë wään. An cï bɛ̈n apiɛth wën wään mäth ya wäär ya lueel. Ë bɛ̈n wäär aköl. Ë bɛ̈n piny Australia. Ee yen. Ka ya lueel ka kuaath dhia cï man wäär yan ë lueel, ku lueel alɛ wën wään mäth na le bɛ̈n. Kë nyandun yen ë riin nɔm abï tɔ̈u thukul yic, aya nhiëër wën wään mäth. Wël kuɔn wäär cïkï tɔ̈ ya. Atɔ̈ ya. Yïn ka ya tïŋ cï kë yï cï bɛ dïk gääu, ku man yï cï ŋic bɛ̈n. Ayïn abë jɔŋ ŋoot kë jɔŋ guiëër raan ë të gëk ke thook thïn. Jɔŋ ë thook gëk ënɔ. Ee yen apuɔth arëët Agut Aŋɔr. Wël kuɔ atɔ̈ cït man wäär. Bɛ̈n cïn wën wään mäth bɛ̈n, abɔ̈ ke raan kör tik. Ku raan cï wɔ röt deet arëët, ku wɔ mäth, ku kë bï mätha be juak, ee bur riɛn kɔc. Acä raan acie lim, ee cieŋ ke ye bɛ̈i, ku thɔn aye dɔ̈kic. Ayen aya lueel ëlɛ Agut Aŋɔr abuk dɔ̈kic ë nyanden. Ee yen, ayïn ka bï jɔ bɛ̈n wa guiɛɛrdu, ku yan ë cï jam ë wään, ku luɛɛl ë nyandï ka bɛ thukulic ke bï thiaak ke ɣɔ̈k. Ya ŋoot ë të wään, aya kɔɔr bï thiaak ke ɣɔ̈k, ana ye ca rɔt jɔ cuɔ̈r ëmandɛn, ke bï rɔt lëu ëmën, ke yïn ka tɔ̈u wë yen, ku ka tɔ̈u wë nyandï, ka thiaak ke ɣɔ̈k aca bɛ thukulic. Ka piɛth arëët, yïn ca leec arëët. Yen abä jäl lɛ̈k wën wään mäth bï jäl bɛ̈n. Bï nya bï tïŋ acan akuny aguɔ̈p, ku bï jam kënë yen aya, nyandun. Ku aya ŋɔ̈ɔ̈th käŋ aa yïn ya. Ama ŋäätdïtdun, ɣɔn ca thiaak ë man yärë. Abuk dhunɔm, abuk dhunɔm wɔ në ɣɔ̈k. Aköl ban thïk looi nhiaar bïn a jäl piŋ. An bï waar, acan bɛ̈ny ë ɣɔ̈k ke ayek gam ke waar. Yïn ca leec. Ee yen, aba jɔ tiëër yïn, na ca piɔ̈u miɛt aya miäk, ku yïn bï piɔ̈u miɛt, ke ka buku jɔ looi. Ku man wo ŋoot ke wo tɔ̈u cuɔl yic, an, kën miɛt ë piɔ̈u guɔ tïŋ nɔn ba nyandï keer. Na jai jɔŋ keer, yï lu nham ë. Ke dɛ̈ŋ këdiɛ̈n ba bɛ lueel de jɔŋ këdu looi ëmën, yan tɔ̈u jaar ëmëndɛn ë nyandï atɔ̈u ke yan aca pɛ̈n thukul, akën bɛ lɔ thukul yic. Ayen yïn ka jan tit. Yɔŋ yak lueel kɔ paandi. Ye, ye. Taban. Ake ŋö yak wa? Nyuc Majöŋdït acie kë cien të bï bɛ wëëu. Yɔŋ ŋö cï riak? Cï kɔc rɛ̈ɛ̈r apac man. Ai, acïn ke wa wek ke lɛ kɔc ka ke pïïr thɛɛr, kɔc abï ya rueth cak, acïn kërɛ kudhura. Ɣɔk. Ɣɔk atɔ̈u, ɣɔk abï nyan ë ke bɛ̈i nyan ake lueel wa le thukul yic. Aye jɔ col ke duɔɔr ë nya duɔɔr ë kï kudhura kï cï pën man thɛi. Bï tiit ŋö mony. Aca rɛɛc, aca lueel wala ke lɛl bï thiak ɣɔk, buk ɣɔk jɔn aca man ke kudhura karɔɔk aca ke rɛɛc. Baba, kɔk acie ka ke bɛ cam baba. Cï ku jäl a col wala ca baba. Aca ke rɛɛc paandi ke ka ke ka cie ka bɛ acï lɔ rim kï kan ë thiek ɣɔk. Aca ka thoŋ da dhiar ya la tɛr wun ku duɛl amat kën këde ke yic jai. Yan ye raan wur an kuc ka ke mat dï nɔ, ka kuɔn a kën ke piny. Baba, yen ka yen e lueel man, na kuën an cï, na kuën an cï. Ee yen aca lueel aka cïn ke looi, ka ke mat dï nɔ, kɔc ka bï ya pïïr ɣɔk. Wek tiŋdiɛn ka thiaak ɣɔk, mɛnhdï acïn nyan lɔ thukul yic. Aca lueel nyan ka cie nyan de yï kudhurɔ ke nyan bï thiaak ɣɔk. Ayen ëmëndɛn an cï jai ke kudhurɔ kuɔn ke. Ai, an cï jai ke ka kuɔn ake lueel yï wään thiaak anïn, yïn ca thiaak ke kudhurɔ, yïn thiaak ɣɔk, ba ya rueth ë ca. Aman ku yak jɔ lueel wa ka deŋ yï thukul ku kän ŋö ka ca rɛɛc paanduɔn, ka an cï kör ka kuɔn ake lueel paanduɔn. Baba, baba, ca tïŋ man paandi, paan ya kuɔl cï cen nyan kenden ë piëëi. Nyan kenden man yen ke mïth lɛɛr thukul yen ke ɣɔ̈i ka cït ka paan aciëk baba. Ai, man dï yïn bï bɛ tïŋ ë kɔ̈k acïn kë luɛɛl jɔm mɔ̈n, an cï jai ke ka ke kedhie acïn kë bɛ gam, an cï jai, an cï bï jäl, an jin nyandiɛn a thiak man, cï wään thiak aman man. Ayan cï jai ke ka kuɔn ake lueel kudhurɔ ka ca ke rɛɛc. Acï bï kör kek. Ee yen yï mama, baba ke këriëëc bɛ̈n ja col ke guun nɔm beny akuɔc ke buk ja looi man. Nyan thiin man këde bï lueel ee ɣɔ̈kken ke ɣɔ̈kken akuɔc ɣɔ̈k bɛ̈n ke ŋa jäl tïŋ. Yen ke kë cï kɔc ja yök baai tën tënë Majöŋdït. Aye cool ke lueel Majöŋdït nyan thiin ka tɛ̈ thukul, ka ye lueel ka thiak, ka thiak, ka thiak, ka ye lueel tɔ̈ moc të thiɔ̈k. Ëmɛn ka bï den ja kuet kɔc kɔ̈k ke nya jɔ cool ke lueel ka bï thiak, bï thiak nɛn. Ye bɛ jam ë cï raan ë dhiëth ke dït tueŋ ku cï bï a jam ke wun. Ye Majöŋdït bɛ lu. Na ye lueel bï wo piëc piny wo nyandiɛn cɔl Yäär ka cie yic. Aya them, aya them an mama, ke baba kan ë cie raan kɔc piny thok. Ke këriëëc bɛ̈n de ye lueel bï ya lueel nɔm de, ku akuɔc të buk ja lueel yen man. Amïdhia en jam ɣɔn yen. Ee yen ka piɛth arëët acïn të bï luɔi yen, wek ka bï ke jɔ thöl wën ë wuur ku ja nyan kuc. Ku ɛn mandiën acïn buk bɛ lueel, can Majöŋdït acï gam. Ee yen apiɛth. Na lueel yen të bï luɔi, ye lueel bï wa wadï. Bï piny aa run ku ya lueel Majöŋdït, yak Majöŋdït kënë ke nya, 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 ka jɔ duɔɔr ye nyan bï jɔ cam adï nyan acol ka door. Aca ŋa tëde wer ca ye la piŋ ye lueel nya ka bï ca thiak. Ye tɔ̈ nou yïn ye jal a juëër wäär cï bɛ jam ku lueel nyan acï thiak, acï thiak, cï le en nya bï kɔn gät bï kony aya. Okay. Ayo, bakede. Bakede ya. Baba ja gana, ba ja bï jal tuɔɔk kɔc kɔ̈k. Ayen gana. Gana tɔ̈ baai. Ayen kueer yen, loku. Ba kuëny, brother. Baai, aye kan këtï. Tïŋ tïtï. Këtï. Yen baai nöm këtï lɔ lë. So, wo bï lɔ lë, lok lë, baai abuk la yök. Dï wun ye lueel, nya lueel nam bï jai. Akɔɔr ba jɔ kɔn nya yï nöm. Wo jɔ kɔn la, buk jɔ kɔn la kɔc. Buk jɔ jam ëdë. Cän yen nya na cï wo kë gäk lueel wään. Ya lueel. Wo jam. Nyic kakë jiël. Ku bï a secret da. Kë man abuk baai le jai. Ku wo buk piŋ de buk looi. Okay. Ya. Ke kë buk jɔ kɔn looi man, wo bï ja kɔn lɔ. Kënë jai jɔ kɔn nyaai wo nïm. Wën acï lëu ja rɛɛc de mɔ raan bï ja bɛ̈n a ɣeer wään. Gɛ̈ɛ̈r wään mu ye lueel ŋö? Cie ye ɣɔ̈k piny wään. But gɛ̈ɛ̈r wään de wënë. Ai, so wo jɔ kɔn lɔ man buk ja. So, ee yen baai kënë. Kënë. Ku nya buk ja tïŋ na tɔ̈ baai. Ke wo bï ja bɛ̈n jam. Kë bï rɔt looi. So baai wo bï ja yök wo tït amat. Mɔny a lueel kɔc kuɔn wään a ɣeer ke cï guɔ yup anë raan cï yuɔ̈u tën. Okay, gɔ̈rä. So ba ja tïŋ. Dɔm kënë. Cɔl dɔm pïu kuɔn kë. Jam. But anyway, cie mi cï la kën, so të ben jiɛɛm thïn ka bï wo tïŋ mood de të kef. So, okay, nhiɛɛr wo ɣɔr cï wän ya. Yeah. So kën yen ka ya tïŋ na cï bɛ̈n alë, ka buk ja tïŋ. Ya, so cïn mi cï la kën. Yeah. Mɔny kɔc aa gäm mɔny bar. Kë ba looi man, ɛn bï ke cɔl, yeah, cɔl maŋ acin. She's beauty, huh? Okay. Yeah. Wɔ ca kääc arëët. Kën kɔc arëët, dan guɔ bɛ̈n yic. Ai, wɔ kɔc ku ber wɔ. Don cän an ja maŋ tënë, ya luel ja kɔc tɔ̈ Jebel Dïk ka cï dhiɛŋ piny. Lakin an cï dac bɛ̈n bï, okay, bɛ̈n rou can bɛ̈n. So yen kë tɔ̈ kïn. Ku wɔ kë tënë yen dhiɛŋ wɔ ŋic. So, cï lë ba wɔ nyuɔ̈c? Cï lë ba wɔ nyuɔ̈c. Yöŋ dɛ̈ŋ. Cï rɔt lɔ. Ye wär ŋö? Cï rɔt lɔ akɔl ya de dïr ku ɛn an mɛn thukul ya. Okay, ye lɔŋ thukul man a lɔŋ akɔl? Ye lɔŋ thukul lë karɛt, ke jam an. Okay, yïn cie nyuc. Cie nyuc. So yïn ya, kënë yen wän mäth Makuei. Wän bɔ̈ baai lɔŋ Australia. Wo wën, wän mäth nin ŋic wok, can nin wok tïŋ. So cï lë ba wok nyuɔ̈c? Yen kïn ba ja jai bɛ̈n këduön yak lueel, can yen aca lueel wën an tɔ̈ thukul, yïn raan tɔ̈ thukul, raan cie nyuc acïn kë cït kënë lë bï rɔt looi. Anyway, yen cï lë. So, yï du ba jam an tɔ̈ thukul yic, agut yï yen adë Makuei, tɔ̈ thukul yic, so, acï rɛ̈ɛ̈r abac. Kë yuku lueel man, ë ba ya gɔ̈k wën ke dan tɔ̈ wathïn. Ku wek këduön akën piŋ ë man. Yöŋ, të dhon cïn e piŋ, I think, ka ju, ai, kak naŋ Jiëŋ ë lueel, Jiëŋ lueel ke kën ku kën. So, kënë kë ba Nairobi adë ba ŋot lɛ̈u. Acïn ya kɔɔr ba juiir ya lɛ̈u, wek min wun juëc lɛ̈u, lueel an ya lɔ thukul. Thukul anyic ku. Raan ë tök kɔn looi, ku na cï thök kërë thukul kam ber. Thukul acï gɔ̈k acï pɛ̈n. Baŋ duɔ̈n kënë acï pɛ̈n, ku na ye baŋ diɛ̈k aca kɔɔr. Acï kɔɔr. So, ka luel ke lɔŋ thukul ba tïŋ acï wär pɛ̈n. Okay, wɛ̈t kë. So, nya kïn kënë. So, by the way, yen aca nhiaar. Kuan cï lë ba ke tɔ̈ piɔ̈ɔ̈th ca lë ba muɔny. It's good. So, what we will do? Ku kë lui yen arëët ke kërë thukul. Ë raan cï la thukul ë ya. What we will do? Just wo bï nyɔk dhuk. Can dhaman wo kïn ke nyuɔɔc. Ku dhaman ya lak lɔ. So let's just do this. Na kërë thukul, ke thukul, diäär kuɔ tëtï, ai gät. So, yï lë ba gät ya. Kuan nhiaar ba dɛŋ tiŋ cï gät, ee kë kaar piɔ̈nde ya kën. So wään bɛ̈ɛ̈i ɛn kë ca kɔn thiëëc, ë na dɛŋ tik, të yen nyan dɛŋ ye rin ke lëu gät, yen ee kë kaar. So na ye kërë thukul, ka ba looi, lë ba lëu luɔi. So kënë acïn mushkila. Ee yen ka kuɔny ya ke wau luɛl ke bɛ̈n, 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 acie ka cï lɔ yïn diën, cï a luel bï a luel jäl ke weny da thok. So yïn yär, raan ë piɛc bɛ̈n, aye luɔi welcome apiɛth, bï piɔ̈u cie jël kɔc gup. Kënë acïn a, cï man wun can kɔc luel acïn a kërda, wo bï nyɔk bɛ̈n. Wo bï nyɔk bɛ̈n ënɔŋ yïn paan, buk bɛ̈n, lazima buk nyuc thïn tënë. So aŋic kënë. Yen apiɛth, yen apiɛth. Yen apiɛth, good. Dun piɔ̈u guɔ̈r yak ë lɔ amath. Bï thök amath. Ya, ya. Walɛŋ. Ca pac apiɛth? An cä pac arëët kërɔn man. Oh, ka cï nïm pic pic tënë. Wɛ̈t ka loi röör rëër rëër na, wo kɔɔr ku yï tïŋ dhaar wo pac man. Wo bï bɛ̈n nɔŋ yïn. Oh, piɛth arëët. Wään ma jak cï wo la wään. Ku ë thok en kɔɔr buk jɔ yiën yïn. Oh, piɛth arëët. En cuk le wun pacda, wo ja pac. Uncle. Ca pac apiɛth. Loi röt ba. Loi röt, fadhal. Anto da. No, yïn ba cɔl baden, uncle, can thiëc wal anto. Makueni. Oi. Loi röt, uncle, loi ciɛ̈n. Acïn rɔt. Yïn piɔ̈ɔ̈th? An piɔ̈ɔ̈th arëët. Cï bɛ ruɔn. Cï wär ruɔn? Wär ruɔn ke ka. Eeŋö yïn ë? Kë bï wɔ nɔŋ yïn ë nyan wan, Yär. Yär acï wo bɛ la kɔ̈ɔ̈c wään ku akën bɛ lɔ piɛth. Cï bɛ̈n ya raan reec. Ku cuk lɛ̈k en wo cï piɔ̈ɔ̈th bï dak. Wo bï aŋot wo lɔ nɔŋ en. So wɛ̈tdu yen kɔɔr buk bɛ̈n bɛ piŋ. Can tɛ̈dɛ̈ŋ nïn cï thiin ŋic ëmɛn lëu ba lɛ̈k wok. Lëu bï wo ja tiam baŋ. Ee yen arëët, we cak leec, we röt thii. Ke ye cɔl diɔ̈ɔ̈r piny nɔm, ke yï kɔɔr rɛɛc. Acie guɔ lɔ ku lueel yïn ca gam. Kë ba lɛ̈k we, röt thii na cï dhël yï riɛɛr, ka bï dhël lɛ̈k ta. Ee yen we röt thii, yen ë ke tëde. Kë ye cɔl diɔ̈ɔ̈r, acie guɔ lɔ ku lueel ɣɛn, ɣɛn cï gam. Aye kɔɔr dhɔ̈l juëc arëët. Wën nyic dhɔ̈l juëc, kïny ë tik, jɔt ë tik. Ayen, yeŋö cï wek buth ku jɔtkë, ku buk jɔl bï lueel tëthiin wän, ma jöŋdït. Kënë acuk tak wɛ̈ɛ̈r thii. Aca lɛ̈k Majak ku jɔl a Makuei. Aca lɔ wär ke Marir, ka nhïïm ku nïn ku acï thiɔ̈k. Thok buk tot këdan rem. Ka tïŋ acï wɛ̈t ke bä luel ka cuk guɔ looi ya, uncle abuk kɔn la thiëc. Na ca jäl luel ya cï man ka buk jäl tïŋ, ke bï dï kën wɔɔk. So yen ke, yïn cï nyiɛc jam, so yen ke jam raan dït kën. Yen bï won wan, so kën yen jut ka buk tiam. So man acïn mïcï. Acï raan tuet. Ai, buk ɣaac ka buk ɣaac. Buk ɣaac. Buk looi dï ka buk looi. So man yen ke jam. Baŋ thiin, jam. Lë nɔŋ. Agut Aŋɔ̈r. Cï ruɔ̈n. Acïn kërac. Ka yïn, ka yï yuk wɛ̈ɛ̈r kut tënë. Ɣɛn ka yuk wɛ̈ɛ̈r cän kɔɔr ba lɔ bï. Oh, kɔɔr ba lɔ bï. Yan bɔ̈ bï. Bär bï man. An bɔ̈ bï man. Apiɛth arëët. Cï ruɔ̈n. An yï ruɔ̈n. Ë ya kë piɛth cïn bɛ̈n. Aye lë nɔŋ. Aye. Wën thiin cɔl Makuëi ye ya la baide. Ku nyïïr ala gaac a wën thiin puɔ̈u roor. Acï bɛ alɔn dï ke cuk jɔl a looi ke wo cï nyuc, ku yïn ë ca yɔ̈ɔ̈k ke wään, ke cï bɛ döŋ ë ye kɔ̈u acï bɛ a këdï yïn ke ca jɔl looi lɔn dur ë lɔ nɔm ë. Apiɛth arëët. Kɛn ya lɔ ye wään. Yïn ca jäl leec Agut Aŋɔ̈r. Ke këlë ka ba jɔl looi rëër lɔn dur ku këdï ë thök wään. Yen ke jam kɔc dït kënë. Wɔ bï jäl lɔ. Wɔ bï jäl lɔ tëdanë. Nyan, jak tɔ̈ dï baai man yan? Ee, wɔ piɛth arëët. Cuk ke bɛ̈n bɛ̈n ni, cuk cɔl wään. Anɔŋ röör awän ye wɔ tïŋ ke ka ye wek thok ye ya yï ŋa? Ya ŋö duën ke kë cɔl wek kënë dë. Ca guɔ tïŋ yic. Ka yek lueel dï man yɔŋ kɔ̈l ke. Aluel kënë de an ë bɔ̈ Australia. Jɔl kɔ̈ɔ̈c ke bɛ dït acöŋ. Ke yen en ba bï kën thukul wään. Na nɛŋ mɔc bɔ̈ Australia. Ka cie ke bï paan Jiëŋ bï ku luui Asut yic ku lueel an bɔ̈ America. Ëŋa? Ya wee ni aku lueel guel, yïn den gɔl ya ŋuan ya däny ABC. Ee kë dhom yï mamadi. Ee kë dhom yï akuc ke. Aka wan. Ee lɔ ku lim alath ku cok rɔ a këdäŋ. Sut yic. Sut yic bï bɛ̈n cie. Sut yic na. Cï gam mamadi. Bac ma rɛc, en Sudan däŋ le dɔm ku cok ke kɔ̈ bï bɛ̈n thiär English rɛc yïn dɛn. No, ke ka ka të bɛ̈n. Ye ke? Dï la ke, cie ke röör kɔn. Hey. La tïŋ ënë ma. Man nyan kai. Je ke bɛ la tïŋ. Cak la tïŋ, la ka la cuŋ cuŋ bï, cak tïŋ wan wec thok dït. A ja ke yïn looi bɛ. Ba ka la tïŋ. Cuŋ. Yïn cï bɛ̈n. Loi dï ka? Cïn kërac. Cï we ruɔ̈n? Run wei. Wo run ke. Oh, ka ca piɛl bïn bac? Ka ya piɛl, cak cool. Ya tɔ̈. Na tɔ̈. Oh, okay, cï lueel ban buk bɛ̈n ëköölë. Ba ke dhiɛl lɛɛr wën. Okay, ŋic. Na ŋic. Na yen. Ayen ba. Tafadhal, tafadhal, wak nyuc. Shukran. Shukran. An ë cɔl Deŋ Kulaŋ, raan ë cɔl Makuën Deŋ, raan ë cɔl Majak. So, kek aa rin kuɔ käk. So, wɔ tɔ̈ we, kënë my brother, agut cï këdɛ̈ɛ̈r yadë, agut cï Majak. So, awɛ̈t mɛth cä bɛ̈n. So, wën uncle. So, wɔ bï rin kuɔn abï ŋot ke piŋ ke, ku buk jal a jam. No, an cɔl Ayen en cɔl. An ka Yar Yar Majök. An cɔl Nyandeŋ Deŋ. Okay. Anyway, piɛth, ca ba nhiaar cän cï wär piŋ ëkööl. So, wär ëkööl wok cï kɔn bɛ̈n. Wok cï jam Yar, ku wek liu. Këntï, acuk a reny wok bɛ̈n ëkööl. So, piɛth cän cï wo yök ëkööl. Ke ciɛth wɔ thïn. So, buk ŋot kë luelku. Whether cï Yar ca lɛ̈k we. Këntï, ke piath buk ŋot kë lëk wek yadë. Ke ciɛth wɔ thïn. Yar nyan kuëi duɔ̈n. Ke cuk nhiaar buk dhil a leŋ yen. Ku raan kɔɔr bï a leŋ kënë yen, ë Makuëi. So, yen ke cuk kɔn lɛ̈k Yar wäär. Ku na cï we lɔ kɔɔr cï man, bäk bɛ̈n këde, bäk bɛ̈n piŋ yadë. Kë raan kɔɔr Yar, ë wän määr. So, kën we cak ba lec we këdë, we nyïïr thii cï bɛ̈n, nyïïr ke kën ë Yar. So, cak lec ku yen ke ciɛth wɔ thïn ka kënë, Makuëi, kɔɔr Yar bï ke dhil a leŋ. So, yen ke ciɛth wɔ thïn, ku ba ŋot ke bɛ̈ɛ̈r ke yadë, ku nyïïr ke kën ke Yar. So, kɔɔr wän mäth Makuëi, ka kɔɔr bï ke dhil a leŋ. Ŋic Makuëi guɔ thɛɛr, ku aje tïŋ wään thiɔ̈k. Okay, anyway, ca nyiɛth thic. Käk Jiëëŋ wun thɛɛr, löŋ Jiëëŋ, atɔ̈ wään muth, ke ka lɔ bï nyuɔ̈th nya. Të cie Makuei kuc guɔ̈p, ke ka nyicku, wo wɛ̈t mɛth.